Chcemy wam zaśpiewać i zatańczyć ładnie. Proszę się nie gniewać, jeśli źle wypadnie. Bo my nie artyści, tylko małe dzieci, ale cieszyć nas będzie, gdy brawo poleci. Wie to Marysia, Stasio i dziś, że wielkie światło w szkole jest dziś. To ślubowania nadszedł dziś czas. Pierwszy egzamin na ucznia staw. Rodzice nasi są tutaj z nami, żeby egzamin był dobrze zdany. A pan dyrektor uśmiecha się miło. Strach gdzieś znikł, od razu nam się lżej zrobił. A pani wicedyrektor tak spogląda na nas szczerze. Dobrze będzie w szkole, teraz już w to wierzę. I pani do nas dziś puszcza oko. Nie ma co się martwić, w szkole będzie spokój. Może piosenką zaczniemy.